hep insan neden her günü farklı olsun ister diye düşünüp duruyorum. Rutinden kaçmak, hatta korkmak mı bu? En iyi yaptığım şey buydu sanırım. Sandım ki farklı bir hayatım olursa çok mutlu olurum. Her güne yeni bir şey sıkıştırırsam doya doya yaşarım bu hayatı. Bunun için miydi tüm uğraşlar? Oysa zamanla fark ettim ki rutin en güzel şeydi. Ne yaptığın değil, ne hissettiğin önemliydi. Hani olur ya, hayallerini ve hayatını sorguladığın noktaya gelirsin. Ben kimim ki dersin aklın başına erince. Bu zamana kadar ne yaptım, neden yaptım ya da ne yapabilirim bu hayatta? Üniversite zamanlarındaki halimi düşündüm. Ne büyük hayaller kurardık. Ya yönetmen olurduk o okulda ya da hiç. Alternatif yoktu. Hep büyük adımlar atmak isterdik. Önümüzdeki küçücük merdivenleri görmeden. Şimdi bakınca o ufak adımları atmak daha güvenilir geliyor aslında bana. Yaşlanıyor muyum yoksa sadece büyümüş müyüm? İnanın bilmiyorum. Şu an izlemekte olduğunuz video ise bu sonsuz düşüncelerimin bir sonucu. Siz bir günüme şahitlik ediyorsunuz, konuk oluyorsunuz. Bense 18 yaşımın hayalini gerçekleştiriyorum. Kendi filmimi yazıp, yönetip, oynuyorum. Sevgili izleyicim, iyi seyirler.